Payu, Wak, main galon lah kito, berani dak kau? Payu, Pek, siapo takut? Mano oncak kau? Ini nah oncak aku nah. Gopal samo Mael duo senggit. Ini nah oncak aku nah. Ubi jalar samo sirsak. Nah, tiwin dewek, edop ubi jalar aku. Hahaha, menang aku. Sini, gaman kau setebek. Ai dah, langsung ludes aku. Don Selontok ni, CS, Master of Gambaran. Ai dah. Cari musuh lagi ah. Kurongkes si galo, budak lorong sini. Nah, Pa, sudah selesai. Lah biso dimainin. Ya, makasih eh, sudah mantui motong samo minjem gunting. Iya, Pa. Emang lagi musim ya gambaran sekarang ya? Iya, budak lorong sini lagi main galo. Teka-teka Madon lagi main. Masih main bewok itu. Ak jadi inget sesuatu kau. Inget apo? Jadi, Pa, eh. Oh, cak itu eh. Yo lah.